Alcohol is not for sale to persons under 18. Please drink responsibly. Alright, ber tutwal lawiny bedo apwoyo diko diki winyo kwena meno macek me i cato wil man 1.2 Mega FM. Dakika dong tye 14 tye ka bino 20 ma okato i kom cawa 11 me otyeno ma tyen tye ninde 20 dwe me abic mwaka 2021. Amito ajoli matek tutwal i The Evening Express. An nyinga Simon Kakawum. I studio i otyeno ma tyen-ni lawiny bedo atye ki yub ma lakelene bot tyen obedo dul ma kilwongo ni Encrypt Uganda. Wamito neno tutwalle lok kom tic ki yamo pa muno ki boro abora ni internet. Dong Encrypt Uganda pe gitiyo kengi lawiny bedo gitiyo kacel ki dul ma kilwongo ni Internet Society Uganda Chapter ki kony ma bene ginongo bot dul ma kilwongo ni Digital Human Rights Lab lawiny bedo ma gitye kweda ducu i studio kany. Dong pire tek tutwal ni myero ibed cok ki nget radio ma megi pien man yub ma pire tek lawiny bedo me ka gilwaco lok ka internet. I kom kare ni ka ineno jami ducu pe tye gino mo ma timme dong labongo internet. Dong i studio atye ki ladit Oruk Emmanuel ma en tye tiyo ki dul me Internet Society Uganda Chapter. Ema apwoyo tutwal ajoli i studio me Mega FM. Apwoyo Simon, apwoyo jolo wa jang. Ajoli tutwal. Apwoyo. I studio atye bene ki Issa, Isabel, ki Isabel, good evening and welcome to Mega FM. Thank you so much for having us, Simon. From the looks of your eyes, you are getting stuck already before I even finish. Trying to Welcome to follow. Your first time in Gulu, have you been here before? No, it's my first time. Oh my God, welcome to the city. Thank you. And welcome to Mega Studio. It's a pleasure to have you. Adugo dok paco manok amyero abin bot ladit Gole Andrew. Andrew tye team leader onyo project manager pa Encrypt Uganda. Andrew amiti ati ki cawa man amini kare oloto bene i mot lawiny bedo ka dong wadug cen. Apwoyo matek me jola i studio nino matin. Apwoyo bedo kan. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Well, fast moving forward, without waste of time I want to cross over to Issa. Issa, your other name is also somehow botanical, so never mind if I call you Issa. That's fine. It's a great pleasure to have you in the studio once again. Maybe for the starters, when we talk about Encrypt Uganda, we talk about Digital Human Rights Lab. Of course, I know Emma later on will talk about the Internet Society Uganda chapter. What is the relationship between Encrypt Uganda and Digital Human Rights Lab, and why is the team here in Gulu today? Thank you, Simon. Let me try to give an overview. I work at the Digital Human Rights Lab, which is an organization funded by the GIZ from Germany. And we are working since 3 years in Uganda on supporting human rights defenders that work with digital means and that defend digital rights. And as part of the lab, we have different community members, and Encrypt Uganda is one of them. And over the last year, with the pandemic and so on, we saw that there's a need for supporting children's online safety. And we thought about different options to have a project that we can move towards a better online safety for children. And we were looking for partners to implement this, and luckily we found Encrypt Uganda as a very worthy partner to do this. I think Gole Andrew can tell us more about the project later on. Okay. Why do we have to ensure safety of children online? Is there a specific threat to the children when they have access to the internet? Definitely not one specific one. I think there are several threats, and we will also go into more details as well. But on the one hand, there's threats of cyberbullying, there's threats of people abusing children online, of using fake identities. When children, for example, go on social media, there are numerous threats. Also in the use of digital devices, they need to be set up in a child-safe way. So I think there are a number of things that many times we are not aware of, and I think it's really important for children to learn about these, especially as they start to go online or earlier, and also more increasingly now that teaching went online. Okay. All right, I will still get back to you later as we carry on with the discussion. Lawiny bedo Isa owaco ni gin macalo Digital Human Rights Lab gitiyo ginongo kony me lim ma ki bot gamente me lobo Germany nyo GIZ. Pi man, gin gitye ka neno ni omyero kigwok ber bedo pa lutino ma nongo gitiyo ki yamo pa muno macalo internet. Eni aye oweko ma gin gibino i Uganda. Gibedo ka yenyo dul ma giromo tic kwede ki gum maber ginongo Encrypt Uganda calo dul acel ma giromo tic kwede pi neno ni ki ilo kero me tic ki yamo pa muno nyo intanet bot lutino dok nongo bene ki gwoko lutino i kom jami mogo ma pe beco pien ka ineno icito calo i social media tye jo mukene tye ma gitiyo ki accounts ma tye fake ma gibedo ka bwuro ki lutino cwalo jami mogo ma pe opore dok balo lok ka kwan pa lutino dok bene gin macalo dul me Digital Human Rights Lab dong bene girii i Uganda pi mwaka ma romo adek kulu ma gibedo ka tiyo tic ma megi. Now, gin mukene ma bene gin gitimo matek adada en aye gikonyo kor jo ma gilwenyo pi twero pa dano nyo human rights defenders pi neno ni oloto gunongo konyoko ducu ma mitte. Ento pol pa loko ducu ibiwinyo ki bot NCRIB Uganda ma en aye tye partner nyo tye dul acel madit ma gitye ka konyo neno ni Lutino kikonyo korgi me tic ki yamo pa muno nyo intanet dok bene kigwokogi i tic me pwonye pa lutino lawiny redio. Angeyo ni ka giwaco lok kom intanet, iromo tero wacci gin ma pire pe tek tutwal. Ento ka wii po i kare ma Korona oweko lockdown tye matek, schools weng kiloro, dano weng obedo akwana i intanet lawiny redio. So eni titti pingo yub macalo kit man pire tek. Dong atamo labongo balo cawa myero abin bot ladit gole Andrew. Andrew macalo team leader me NCRIP Uganda. Atamo i cawa ni eni bene ma pud peya icwalo wa bene matut ka neno lok kom project man ma waco ni Children's Online Safety. Wiye wiye bene wamite kong waniang NCRIP i Uganda obedo dul ma nining, ngo ma wun wutimo, kwena ma wun wutye iye ka dong wabino i kom project eni kikome. Apwoyo matek. Atye cek me NCRIP Uganda obedo dul me pe gene i kom gamente. Nyo ni Non-Governmental Organization ame tye based i Kampala, office wa tye i Kampala. Dong ngo ma wan watimo, wan wabedo team of IT experts and human rights activists, people who specialize in ensuring that different groups of people, nyo ni jo mapatpat ame tiyo ki nyonyo mono nyo ni computer tiyo kwede ki yore mupore ame neno ni Twerogi pe gituru ka gitye ka tic ki nyonyo man. Me aryo, gineno ni ngec bene tye botgi wek giti kwede i yore mupore ame ka dong tye timo gike gin moro nyo ticgi mo otiyo gike i yo maber. So watiyo kwede jo mapol bala human rights defenders nyo ni lutino, otiyo kwede luco amut, otiyo kwede mon. Tim kwan man ducu jo ma tiyo kwede nyonyo pa munu nyo ni kompiuta me tiyo ticgi. So wan opwonyo joni nyo miyogi ngec kede otemo me yabo wangi i beo ki yub mapatpat ba man ma tye me tin ma watye kwede radio station i talk show man me neno ni oyabo wang joni me tic me tiyo ki nyonyo pa munu ni. Okay. Alright. Dong kong wabin wanen lok kom project eni. Project ma wun wutye ka ticce madit-ti, macalo NCRIB Uganda, wutye ka neno ni project eni otiyo nining? Kwene ma dong wutemo wot ma mego iye and wunongo ni project eni alokaloka ni tye ka bedo tye? Ki gwok ka dul mogo bene tye ma wutiyo kedgi. Pien angeyo ni koni mapol wabiwinyo ki bot ladit Emma ma tiyo bot Internet Society Uganda Chapter. Apwoyo matek. Ka in ineno momot. Mwaka okato korona obedo atek i lobo weng macalo me i Uganda ame otuno i kare me otino nyo ni jo apol apola pe romo tic te tuno i kare me otino dong myero okwan online pien cukul onongo jo oloro oko te nongo ni dwong otino ni te akwan online ento nongo acakgi me kwan ngo kede computer nongo anaka Pe dang ngeyo kite me tic kwede kompiuta, pe dang ngeyo kite me tic kwede smartphone. Ento tunu i dakika me gin myero oti kwede smartphone nyo kompiuta me pwonyere. So, wudong bene face gini pek apola apola. Me acel jami bala cyber bullying kono en me acel, jami bala sexual harassment because nongo acakki gi me tic kwede ngo? Kompiuta. So nongo pe ngeyo ni en ame tye tic kwede internet-ti tye jo okene ame mitigi. Pe tye kakare. Ineno? So, nongo gin pe ngeyo jami ni ducu. Oto bedo piny otamo ni ok, corona dong tye, otino tye dong atic i computer nyo ni internet, ento kun pe ongeyo gin tic kwede, dong myero ya oto bedo piny oto planning project. So oto planning project yen oto focusing i kabedo aromo aboro, districts aromo aboro, Gulu, Arua, Lira, Moroto. Mbale, Jinja, Tororo kede Soroti. So ru ya ru wot timo research i cukule aromo 20 i districts apapat. So research i report ame wan to produce inongo ni bal kara tye, dwong otino tye akwan kede nyonya munu ento ngec pe. Onywal ca wilo otino gi nyonya munu ento pe tye angeyo peka ma otino giromo facing. So en eno tye me ywaya planning activities apopol bala en bedo i talk show, wot i cukule me miyo ngec bot otino directly bala adiki wan watye wot i cukul i Gulu kan lwongo ni SOS Herman Gneima Primary School miyo ngec bot otin kwan kede dang bot opwonyegi ni otino ni peka gin romo facing online en ocimo activities bala wot Jinja dok obedo kede talk show ma nongo dwe okato dok dong owot i Jinja Senior Secondary School. Meno ducu me miyo ngec bot otin kwan kede me lok kede opwonyegi. Okay. Yeah. Dong project eni target tye kwene? Neno lutino ma gitye i primary, secondary, nursery kede i higher institutions of learning. Amani wan oneno ni dwong otino me tye facing pek apol apola obedo otino me tye secondary school kede primary school. So target wa kom tye focusing otino me tye primary school kede la secondary school. Okay. I kine mukene be ladit Andrew ka wiye po i acakki me lok iwaco ni ite Encrypt Uganda otye ki jo ma gitye ki ngec onyo IT specialist. Ento bange wot ma mego i kumalo me Uganda onongo ni peko mene ma dong tek tutwal ma wek awacci ma tye threats bot lutino pi tutwalle ma kemme ki online safety ma meggi. Now, peko dong dit alawa alawa me wan onwongo, ame naka research wa dok proving, tye ni tye gin mo lwongo ni cyber bullying, onongo tye jo moro me temo Gitiyo ki fake accounts. Fake accounts me neno yelo gini jo kene. Man jo me actually time naka i cukul physically, inwongo atir jo tye a bullying, onyo jo mo tye a yelo wiye. So jami ni ducu tye naka do i internet. Ma aryo peko dong onwongo ni in fact oyelo dwong otino during corona. Tye jo ame nongo tye kede fake accounts, ame nongo tye a penyo otino ni cwale gi cale mogo ame nongo tye inappropriate. Tye neno? Nyo cal ame pe opore. Te nwongo en okene tye promising ki cene, cwal cal ame tye kiti wan omiyi icwali cene. Tye neno? Mano jami ma nongo gin pe ngeyo, te nwongo miti me cene ipo inwongo dano ocwalo dang cal ero ko. Pe nongo tye smartphone. Smartphone is something you can take a photo and within the next few seconds you have sent it on the internet. Kadi icwalo kunu pe ya, gin dong icwalo on the internet bedo kunu eno naka naka. You see? So jami aryo ni adong nwongo ni tido ayelo otyeno dong aloo otyeno ameda tic kwede nyo yamuno me nwongo pwonyere papat. Okay. Apwoyo tutwal ladit Andrew, pud abidugu cen botin. Lawiny bedo man Mega FM, itye ka winyo yub ma lakelone botin obedo Encrypt Uganda ma gitye ki dul ma gitiyo kedgi lakacel Digital Human Rights Lab kacel ki Internet Society Uganda Chapter ma ladit Emmanuel tye i studio kany dong ema mito ago kono adug cen botin macalo Internet Society Uganda Chapter. Wun dok wubedo dul ma aniang ni dok oromo bedo calo first born ka aporo ki Encrypt Uganda pien wun dok ocakke con Encrypt Uganda dok obino nongowu i kor yo. Kombeddi ka ineno internet wek awac ni internet tye ka dugo public good. Gin ma dong bedo wacci dano weng tye ka mitone, pienni wa kobedo wa lok mo watye lok ki labongo intanet, lok mo bene pe romo kato me cito ka mukene i kin piny. Macalo dul me Internet Society Uganda Chapter, wun kono ngo ma wutye ka timone dok wutye ka konyo tyelo kor Encrypt Uganda nining pi neno ni lok kom tic ki intanet owoto maber dok oo wa bot lutino ento bene pi jo ma oyabo gwok Internet Society Uganda Chapter pi tyen me acel? Kong wayab ki kenyo. Dulwu eni obedo dul ma nining? Ngo ma gin gitimo? Ka dong wabin wanen kit ma otyelo kor Encrypt Uganda. Apwoyo Simon. So Internet Society Uganda obedo dul eryong it ma pe jinge i kom gamente ame tye based America man United States of America. So ISOC in short form eno obedo ISOC Uganda Chapter. Okay. Ento global abbreviation eno obedo Internet Society nyo ISOC. So ka ineno mot ISOC Uganda obedo eryong it ma tye ki dul ma rwatte ki organization mogo mapol adada. So organization makato 100 participating me neno ni bedo litino i internet obedo gin mo ma pire tek. So gin temo ki tek mo weng me neno ni dano weng ma tye i size nyo age matino obedo ki kare me nongo internet i yore maber. So ka ineno momot, Internet Society obedo a membership organization ame nyuto ni dano mo keken romo joining kan mo keken ma gin no tye iye. So kadi bed atin kwan, kadi bed atic pa gamente nyo atic. Ma tiyo pe pi gamente, nongo itye ki kare me ngo? Participating i kite me Internet Society Uganda timo. So i Uganda, wan tye based kan ma lwongo ni Kamwokya, kan ma gilwongo ni Kenneth Dale Street ma tye i Kamwokya. So ka imito nongowa, wabimiyo ngecwa i kin. Meno i Kampala? Meno Kampala. Ee, mono me Ugandan chapter, pien tye chapters wi lobo weng ma nongo Kenya inongo chapter tye iye, Tanzania inongo chapter tye iye, ka icito ka mo keken inongo Internet Society chapter me lobo mo eni-ni. So aciceke. Internet Society tye ka timo jami mapol adada me neno ni dano weng onongo ngec ma pire tek me tic ki yamo pa munu ma giboro abora ni internet. So, Internet Society otimo Online Child Safety Toolkit, o-designing toolkit ma mo ma gineno ni dano mo keken ma tye ka tic ki yamo pa munu ma giboro abora ni internet onongo ni jami weng ma gitye ka nongo i wi yamo obedo jami maber adada. So, ka ineno mot, toolkit man goal-le tye angwen. Goal me namba acel. Tye me neno ni opwonyo litino ki kit me nongo ngec maber, kede me pwonyogi me nongo me ngeyo kit ma ngec marac ya kede ki kit jo meni ma miyo ngec marac. Mono tyen me acel. Me aryo, obedo me engaging litino i gang kwan gi ma gitye ki iye kede nyo engaging i community ma litino bedo iye. So ka ineno engagement man bino through training nyo bino through talk show ba en wan watye ka engaging ki dano weng ma tye ka winyowa ka ma gitye iye. Eka. En okene me tye me miyo ngec me neno ni dano weng onwongo ngec man kakare. Pien ka ineno mot, miyo ngec iromo miyo ngec ento pe imiyo kakare. So Internet Society tye ki ryo ngec ma gineno ni dano weng onwongo ngec ma tye kikare. Mono me angwen, me adek. So me angwen tye me supporting community weng me neno ni ginote kacel me neno ni jami weng ma tye ka wot i lobo pa munu onyo i jamo pa munu obedo jami maber. Wangeyo ni jami marac bene bedo tye. Ento, ka itye ka tic ki yamo pa munu, in calo dano matidi pe gingeyo jami weng. So, tye jami mogo maber ki jami mogo maraco, ento interest pa dano tye papat. Ok? So, ka ineno mot interest pa litino, i cawa okene woto ma neno jami mogo marac. Ka ineno mot, neno cal ma tye kunoro, cal ma jo ma tye kunoro i wi yamo, ma meno obedo gin ma pe tye kakare. Mono gin mo me oboro abora ni inappropriate content. Kanani gini gidwong i internet ma. Gidwong i internet adada. Ento dano weng pe neno ni gin gin ma pire tek. Kede ka ineno mot, wa wot i lockdown. Kede i lockdown ma wa cito iye ni, dano weng pe tye ka cito i gang kwan. Jo weng tye ka cito ka kwan i internet. Now ka ineno i mot, anwogo testimony mo i school mo Kampala, pe ki waco nyinge. Ento litino weng ma tye ka cito i wi yamo, gicito ka wi yamo te registering. Ento pe giregistering ite yamo ko weng. So lapwony nongo tye ka pwonyo yamo nono, ento pe tye ka pwonyo litino. Nongo gitye ka neno gin mukene. Gitye ka neno jami mukene. So lapwony nongo tye ka pwony, ento nongo dano weng pe tye ki wi yamo. So mono inappropriate content ma atye ka wacone. Kede en mukene ma Uganda Internet Society tye ka neno ni etimo adida obedo me miyo ngec ien i gang kwan weng me neno ni litino nwo jami mabeco. Pien intanet bene tye ki jami mabeco ki jami maraco. Ento ka ineno mot, pol pa dano weng cito ka neno jami marac. Ento jami mabeco bene dwong loyo jami mabeco. So, man interest ma atye ka wacci ca. So, ka ineno mot, interest yen tye ki pote, tye ki yore mapapat ma wabiloko iye cen. Kede en mukene tye ni, Internet Society o designing resources me engaging online toolkit pi litino nigin weng. Kong me acel, ka ineno mot, lit pol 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 ma onywal pol onywal ma tye gitye ni giwilo cim nyo smartphone gi te miyo litino gi. So ka gimiyo litino, litino bino timo gin mo keken ma gimito. Ka lanywal pe o guiding litino me neno ni gitiyo ki jami weng i yore ma gimito, yore ma opore. So ka ineno mot, online risks ma tye, acel iye Andrew owaco ni cyber bullying. Cyber bullying obedo gin mo marac adada. Pien ka ipoyo i cukul ma i kare wan ma atye ka kwan, dano weng onongo cito i gang kwan te nongo jo mogo madongo ma loyogi. So gigongo gongo wii. So ka gitye ka gongo gongo wii, nongo dong itye ka kok. Ineno? So gin acel in ka icito i intanet ma itidi ma pe ingeyo, dano obigongo wii i intanet. Ineno? So ka dano ogongo wii i intanet, in aye iwinyo marac. Kibedo ka nyweri paka mogo giweko. Mogo giweko dong. Giweko ko. So ineno nongo kwanne dong ogiko. Kede ka nyo tye ka mito nongo pwonnye mo, pwonnye ta dong en oballe o. Ineno? So, en okene tye mene ma walwongo ni online privacy. Ingeyo privacy obedo gin mo malac adada pien ka ineno mot. Jami ma timme i room pa dano myero odong i room pa dano. Jami ma timme i radio myero odong i radio. Pe myero icit ka mo keken. So gin ma wawaco ni online privacy obedo gin mo ma pire tek adada ma ka icito ki neno ki ngo ma litinoni tye ka timo i wi yamo, cwinyi obicwer madada pien pe ibiye ngo ma gitye ka neno i wi yamo. So privacy obedo gin acel ma pire tek adada. So wek ka gik kano ecek eni. Apwoyo tutwal. Ber. Ma nongo pud peya wacito wanongo kwena me cato wil, amito dwogo cen bot Andrew. Andrew, pat moni tye ma iwaco ni diki wutye ka wutye ki yub i cukul. Pe angeyo ngo ma wubicito timone i cukul eni. Pwoyo matek Simon. So kit ma wakobo kwede con ni wubino timo research in different districts, Gulu inclusive. And in Gulu wu targeting schools aromo aryo. Acel iye wa nongo tye en SOS Herman Neymar ame diko wa rye ni. So findings of that research romo nongo ni cukul eno dwong otin iye tye ame tye exposed a little bit i tic ki internet. Dong tamwa tye ni diko wot kunu olok kede otino ni kede dok olok kede opwonygi something like school outreach me miyo otino ni ngec ni Eni tye tic ka inyonya mono ni nyo ni internet-ti pe iwek wunu pien konyowu in terms of kwan, ber pi kwanwu pien jami tye apol apola iye. Ento ka itic wunu kede, ti wunu kede i yor opore nyo ni yore ni myero ingeyo ni jami ni nyo ni challenges ibi facing wunu ka itye tic wunu kede internet. Ento pe imi kel lworo i cwinywu pien ka iweko tic kede oko then nongo i missing jami mapol. Kede dok Opwonyegi, alongo mere opwonye me nyo ni IT teachers, gin obedo opwonya me pwonyo tino ni kede IT. So omi dang olok kedegi nyo ni omigi ngec ni ka dong yot pe ipwony nyo tino kede kodi gin arom man, migi dong cang ngec oko. Ka itye pwonyo IT, med iye, you integrate it in the IT learning. So pe iromo pwonyo dano kite me tic ki mouse nyo kite me clicking computer nyo kite me yabo email account aka wii te wil kobbe oko ni Jo ducu atye i intanet pe ducu obedo wote-ni. Tye jo mukene me ticgi me neno ni they have taken advantage. Ci nongo lutino is very easy to take advantage of kids. Exactly. Someone can even influence them to send bank details of their parents. And they do. And they do it. You understand? Eh? Yes. So meno jami ma dong wan me nyutu te ngecere dihi cukule. Okay. Eh. Alright, lawiny radio man Mega FM, yub me The Evening Express, atye ki Encrypt Uganda, wacito wanongo kwena macek me cato wil, man 1.2 Mega FM. Ka wadugu cen, namba wa bene bibedo twolo i 034322881 onyo 04757500043. Man Mega FM, The Evening Express. Kong wanong kwena me cato wil ka wadug cen lawiny radio. MTN ongolo dok odwoko wel kwanyo cente ki i mobile money nicakke nindo acel me dwe me abic mwaka 2021. Dong iromo kwanyo cente i wel ma piny i Uganda ka weng ka ma icito iye. Lim ajenti me MTN MoMo ka mo keken i Uganda lung wek ikwany cente ma ibedo ka kuro i wel manok. Wi opo ni iromo nongo MTN Essential Points ka iketo, icwalo, onyo ikwanyo MTN Mobile Money. Everywhere you go. MTN. Jami ducu lubo cikke. Gwokke ki lukwo i wi diro. Gam cim ki bot MTN i namba, 03121200000. Uganda Communications Commission aye doro MTN Uganda. No beer arrives. And now special stout. Suddenly, it's just you and the beer. Man and special stout. Ah, that silky, dark liquid taunts you, daring you to try it. Its rich taste takes over. With it, a smoothness born of Ugandan ingredients. As you look at the now special stout in your hand, you feel something. Satisfaction. This is a stout like no other. Introducing the first stout made of Uganda. Nile Special Stout. Rich, dark, satisfying. Alcohol is not for sale to persons under 18. Pe atye ka buri mit. Atye ki awaka me bedo ngat acel ma peya orwatte i buto matwal. Atye ka neno nyakona acel keken. An ageno cwara acel keken. Ento bene watiyo ki roc. An aloyo kwona kun atiyo ki roc bol. Uh-uh. An pe aketo kwona i peko wa kacel. Man en aye oweko atiyo ki roc bol. Cwara bene olire woko, dok bene watiyo ki roc bol. Alire woko, dok ageno dakona acel keken ma pe amito mit woko. An amuyo yat ARV na nino ki nino. Meno obedo yo ma gin okwanyo me giko kwiti two jonyo. In kono? Obulamu, jo ma okelo boti obedo Ministri ma loyo gwoko yotkom ki dul me USAID dok dul me Uganda AIDS Commission aye oye ni kicwal woko. Hola enjoyment, that's how we do it. Bibi babelaga, Asante nyama. Ebiseera byakyuka, but it doesn't matter. Kubanga ne belaga. We bring it mpola, we put up mpola, nyenya mpola, shuka mpola, genda mpola, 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 mpola. Yeah, the times may have changed, but it doesn't mean you can't have some Mpola enjoyment with your crew, a Bell Lager, and some tasty nyama. Mpola enjoyment. It's a Bell Lager thing. Alcohol is not for sale to persons under the age of 18. Please drink responsibly. Pilsner Lager, the red top lager. Cold, filtered for crispier taste. It's still got what you want. Pilsner Lager, the king beer. Pilsner Lager. Hear the lion roar. Alcohol is not for sale to persons under the age of 18. Please drink responsibly. Fundi, pe itwero tiyo tic adongo, goyo matafali, nyo puyo kor ot. Kadi cing me teforo keken ata. Nge ni pe gin mo keken ma itiyo twero tiyo tic maber. Fundi cementi. Okelli fundi masonry cement ka ma opore pi tiyo tic apapat, opore pi tiyo tic atek, opore pi goyo matafali kadi puyo kor ot. Fundi opore pi ci ka wilo tye ayotoyota. Peny pi fundi cement i duka ma rwekene cato jami gedo ame cok kedi. Fundi masonry cement. Gima cement ame loyo loyo yubo jami gedo en ame yubo. Fundi cementi. Gima Cement, part of you from the start. Alright, apwoyo dugu ni kiwinyo kwena meno macek me cato wil man acel not aryo Mega FM. Dong amito wanywak kedi lawiny vedio. Angeyo ni iwinyo gin mo atye ka lok iye keken ni kit me gwoko lutino i yo mo aromo weko gitiyo ki yamo pa muno nyo internet maber tutwal ma pe dok giromo cito ka neno gin mukene ma pe pore ki lok kom kwan onyo pwonye onyo gin ma weko lunyodo cwinygi dok tur ka ineno lutino ma megi tye ka tic ki internet. Yub man lakelone bot tyen obedo Encrypt Uganda dok gitiyo kacel ki dul mukene lakacel calo Internet Internet Society Uganda Chapter lawiny bedo kacel ki dul ma kilwongo ni Digital Human Rights Lab. Namba cim ma tye jer 4 5 6 6 0 0 4 3 onyo iromo tic bene ki 0 3 4 3 2 2 8 5 8 1. Meno gin ma peya numbers ma iromo tic kwede ci wanywako kedi lakacel. Dong tutwalle Emma ma nongo pud waneno kit me nongo cim tye gin acel ma myero atamo ni ka amiyi bene bot tyen generally ka ineno kumalo me Uganda pe bene pat tutwal ki regions mukene ma tye i lobo Uganda lok kom internet nyo tic ki weko ICT generally pud peya odongo ocito lamal tutwal. Ka icito i schools mapat pat kit ma ingeyo kwede dok kit ma dul bene otimo kwed kwede nyuto ni schools polle pol pa schools pe gi investing i kom ICT tutwal dok bene mukene nongo lupwonye bene pe gitye. Macalo Internet Society Uganda Chapter okonyo bene schools nining pi neno ni gu embracing nyo gumaro kadi bed ni tye i kin policy pa gamente ni myero lok kom ICT gini bene ki emphasizing ocit malo dong macalo wun dul pe jenge i kom gamente okonyo nining kong wanong ki line cim ka wadug wamedde kwede. Hello. Hello. Apoyi bene dit man Radio Mega. Apoyi mada ma eni itye lok ki lukera Walter Maxwell we. Apoyi ladit Maxwell. Eh ki lukodi. Now an awinyo gin ma wutye ka nyamone ni pire tek mada ba. Calo lutino wa lutino kwan ma ena gitye ka kwan ni gidiyo kine okene ki cim bene. Ci inongo en smartphone dong gitiko bedo kwede be dong pe keto cwinye i gene ba i jami ma gitye ka pwonyone ba. Bedo en ki gene en nongo aneno en cal mogo maraco raco ki i internet eno. Ci onongo kit awinyo lalok acel bot okelo owaco ni gimito wot i cukul-li. Atamo pire tek onongo ka nene kong giromo wot i secondary school ma tye i North kany-ni ber mada. Okay. Wek gumi pwonyo ni gugeno gutim alert i pwonye bene gubed ki ngec ni lutino gibaleko ki i komgi ka pe guyabo wanggi maber. Okay. Eh, man aye tam ma an aneno eni. Apoyo tutwal. Apoyo tutwal. Well, maybe this one, just to make sure that Issa is also with us in the studio. Maxwell is appreciating the program. His concern is. How do we ensure that our children in secondary schools who have access to smartphone don't misuse it because a number of them ends up, watching 50 Cent, Justin Bieber, and they don't concentrate in school because they're excited about internet. How do we control that? So maybe if this initiative could go to different schools across the region, would be a very good one. I have decided to bring you on board because now you represent the digital human rights lab. So maybe at the end of the day you will have some thing to say in line with that. Hello. Ni pa pong atir. Apoyo ladit itini ni cawa ni. Apoyo bene. Awinyo lok ka joni ci dong ka dong gin oilo gene en ci miyo ni gimiyo kono internet ki lutino. Nongo dong gibikwanyo culo kita kombedo wa culo acula ni dong lutino tiyo me nono. Apoyo ba. Apoyo tutwal. All right. Mzee Oniba, internet cost is very high in Uganda. If we are emphasizing and we want to promote online, okay, children, our primary children and also those in secondary schools to ensure that they embrace the internet, shall we support them so that they are able to afford? Because it's very expensive, according to him. He is a Mzee who seems to use even internet. Hello. Ayo. Apoyo ladit man mega. Man ladit kum laco. Apoyo ladit. Ayo. Pingo pe kimi gin enoni obed ki higher institution keken ento ka i primary wan lunyodo dok waneno lutino romo tic kwede i yo marac pien peya mwaka ge oromo mwaka me dito calo gine myero onongo kong kilok en ki joni wek gugik koko i higher institution ma dong dano ma dong mwaka ne ngeyo piny nyo dong ocake 18 dok malo. An apwoyo matek. All right. Yeah, internet, according to Mr. Kumu, we should only encourage it to secondary school students only. At least those ones, some of them are above 18 and they know what is good and what is not good. But for the children, it may be very difficult to control them. Hello? Hello? Apoyo ba mego man mega? Apoyo ba? Eyo, watye dok ki ngani? Aciro ma bed ki layidi. Apwoyo tutwal. Apwoyo pi program ma tye ki neno dano loko ni omyero lutino pe obed ki internet at young age ento inongo dong kare ma korona oketo oketo a new normal tic ki internet en aye dong kitye ka pwonyo kwede lutino. Peko ma lawote owaco en aye ni, Ngo ma kitwero timone wek lutino pe obed ka diverting ki i pwony ka neno jami ma pe rwatte ki mwakagi? Ki dong me aryo, inongo lutino anyira dok odok angec ki tic ki intanet. Project eni waco iye ngo gitwero konyone nining? Apwoyo. Apwoyo tutwal. Okay. Margaret is somehow disagreeing with the last caller on exposing children to internet, that the new world has shown us that the new normal needs more of internet. So we need to encourage children to appreciate internet. But the most important thing is that as the Digital Human Rights Lab and Encrypt Uganda, how do we protect children from accessing items that are not very useful to them? And then she also feels like, looks like the girl child is being left behind, especially in encouraging children to use internet. The boys seems to embrace it more than the girls. So does this project has special empathy for the girls so that they also embrace the internet? That's according to her. I don't know whether it is a research-based findings, but she says the girls seems to be left behind. I decided to also say this in English so that we don't leave you behind. I know Emma and Andrew will have a lot to say in regards to these phone calls. So many people are calling us, but time is always not our very good friend. So I may be forced to end it here so we can have time to give out few contacts that people can use. Andrew, pange kona yap kibori, kona yap kibot Emma. It's okay. Okay. Yap kibot Emma. Okay. Simon. Now, ka ineno moti penya peny mo machiel ma giwacho ni kit ma ng'o me chukule mo ma tye ki Northern Uganda romo nongo access me nongo facility ma giluongo ni computer nyo jami mo keken ma neno ki kube pi yamo ma muno ma giluongo ni internet. So Internet Society tye ki project mo ma gilwongo ni small grants. So small grants ni Internet Society bedo piny calo dul ma giloo kop ma bedo pa internet i Uganda te neno ni jo ma gi romo accessing internet watwero temo timo some piloting survey. So ka gitimo piloting survey onongo ni cukul mo ni tye ka mito neno ni inongo gin support nyo kadi computers angwen kadi computers adek nyo angwen abic ki kenyo. So waneno ni waco proposal. Ka waco proposal jo te timo approving so nongo school mo eni ni bino nongo support i bot internet society. Ento pe time kare ki kare. Mwaka acel gimiyo cukul acel. In ingeyo kop me Covid omiyo jami pe tye ka cito kakare. Ento watye ka mone ducu weng tye ki plan wa. So internet society tye ki gin ma gilwongo ni small grants ame gimiyo internet internet organizations nyo internet communities nyo schools gi nyo cito ni neno ni internet obedo gin ma pire tek. So gin otiyo kwede i yo maber. So mono me promoting gin ma gilwongo ni internet infrastructure i Uganda. Dong kong wacito i cim ma dano ogoyo gini. Pe angeyo ka mukene bino bote directly. Wayabo ki bot Okero Walter Maxwell, meno ki i Lukodi. So Walter tye ka waco ni myero wa training opwonye i cukule me neno ni gingeyo tic ki nyonyo pa munu. Ka ineno mot tung malo kany, ngec me tic ki nyonyo pa munu tye piny. Ka iporo kwede nyo Central Region ba Kampala gi ca nyo Mbale, Mbarara gi ca, ngec me tic ki computer i Uganda me tung malo tye piny adada. So wan watye ka neno ni otimo awareness raising kendo me neno ni oyiko ka pwonye mo ma wacito i cukule acel acel me pwonyogi ki kit me ngo tic ki yamo pa munu kendo me tic ki computer. So ma nyuto plan ni dong tye i pipeline. Plan ni tye i pipeline. Ma dong tye cakone dike bene con ki SOS kenyo. Ee, wabicako ki SOS. Ka dok omedde cito. Ka dok omedde cito ki cukul mukene. Okay. Okay. Muzee Oniba loka internet cost macalo Internet Society Uganda Chapter oromo. Gitye nining? Ada, Mister, Mister Onipa. Onipa, Mister Onipa owaco lok ada, pien ka ineno bot internet cost i Uganda tye malo mada. Ka pien Tanzania in the region of East Africa en tye ki lowest internet cost. Megi dok welle yot. Megi dok welle yot. Ki Kenya bene. Kenya bene welle yot. So Uganda tye ki wel matek. So ka ineno mot, Internet Society bedo engaged pi neno ni reducing wel me internet. So wa bedo ki. Support partners ka ineno tye kano NITA, NITA obedo National IT Authority in Uganda, tye kano Ministry of Ministry of ICT, Ministry of ICT. So gin weng obedo partners ma ngo, wabedo piny to cwalo proposal wa me neno ni koko pa dano ma gitye ka waco pi cost me internet gicwalo bot UCC me neno ni ngo ki moderating wel mo ma favoring dano weng. Okay. Ki dong onongo ni i primary bi romo tic maber? Tic ki intanet i praimari. Pien ngat mo owaco ni okumo ki laco wa pingo pe kicwal bot lutino cinia keken? Pien ka ineno mot, lobo tye ka dongo. En atye ka dongo ni dano weng myero odong ki lobo ma tye ka dongo. So ka iweko litino cen, ka gitunu kan ma ngo gimito tic ki intanet, gi obirwenyo. So ka wacako con, en maber. Apwoyo tutwal. Naka ni iwaco lok ka contact. Yes, contacts mo tye ma imiti dano oti kwede ka gimito o botwu. Well, so ka imito rwatte ki Internet Society, lok kom cim namba wa tye 031220293. Ka nongo kong. Abinwongo namba ni. Namba ni tye 031220293. Okay. Wa gitye ki Facebook page weng, mono lwongo ni Internet Society Ugandan Chapter. Kede gin mo ma pire tek ma pe owaco, ka latin mito reporting case me internet nyo cyber bullying ma gi ngat tye ka buro en i wi yamo pa Nyo tye abite ki gin mo ma pe rwatte iye. Tye namba ma in iromo goyo me nono. Namba ni tye 166. Man tye toll free. Igoyo me nono pe ki charge gin. 116. 116. Apwoyo tutwal. Alright, Andrew, amito adug boti in. Pud wadong ki peny acel ma pire tek ma konye peke. Aciro Margaret ki Layibi. New normal lok kom internet pire tek ento lutino anyira bedo wai gitye adong angec. Project eni tye ki special provision nyo courtesy mo pi lutino anyira? Apwoyo matek Simon. Now gin ame Margaret openyo no pire tek matek. Ka inen wa mot jo adong facing challenges online obedo nyira pien dwonga cases of cyber bullying ka ineno wa mot inongo ni tye atimere i kom onyira. Ka o posting callere moro i Facebook nyo i Twitter nongo jo tye a commenting. Loyo dok pa awobe. Loyo dok pa awobe. Awobe it's about football and all that ento ka dong nyira. Nyira okato mo. Ah mo kani gini. Ah ileng mada. Ileng mada. Then if pe tye responding ngo itye i kobe leba kene dong arac. Exactly. So. Gin na dong pire tek ka wan otimo, ata otimo a few months ago is obedo piny oto pwonyo nyira kite me ignoring kodi jami ni. Okay. Because it will always be there. Ti neno? Just like ka itye wot i dye gudo a ka ico tero lwio, dongo cing i kori. You get it? Ci jami mukene in kong myero ka i ignoring, otherwise ka i focusing iye atek, wenyo tammi dako. Exactly. Kadi dok amito dolo kede gin acel ma en Margaret okobo. Ma de loro kede. Ya, ma de loro kede ni, ngo ma wan romo timo me neno ni otino po diverting ka otic gini kede i smartphones. So cime ni nyo ni smartphones bino kede controls, gin ma anywal romo keto iye, nyo ni preventions nyo ni protections ma atin for example pe romo wot i I side mo mapat. Side mo mapat. Neno jami kwanne. Neno jami kwanna ken. Apoyo tutwal. Namba cim kono? Namba cim tye, ka dong anywal mito finding out more about ngo en romo timo nyo if they have a question they can ask tye 0773 680 547 ni 0773 680 547. Okay. Apoyo tutwal Andrew. Isha, all the questions have been responded on. I hope we should still count on more support from Digital Human Rights Lab. Okay. Just 10 seconds. Yes, thank you. Yes, of course, the Digital Human Rights Lab is committed to supporting these and other projects in the future, and we are grateful for Encrypt and Internet Society Uganda for their work. Thank you so much. Lawiny odi wagiko kany, BBC tye bino bot tyen. Otuko kun me cuko cwinyi ki dul betting ma dong dit loyo i wi lobo, Pocket Gif, Fortebet. Tuk wa i wel me billions ki billions kombeddi. Fortebet tiyo kun lubo cik pa Lotteries and Gaming Regulatory Board. Betting ngiyo kwo pa dano dok romo kelo balle pa wic. 10 years ago should be compensated. The ruling involves the German firm that certified them as safe. TUV Rheinland says it was deceived by the French manufacturer PIP. Here's Anna Collinson. It's estimated up to 400,000 women worldwide receive the illegal breast implants, with the highest number of victims in Europe and Latin America. In 2010, it emerged they were filled with cheap industrial-grade silicone, not cleared for human use. They are more likely to rupture or leak, potentially causing serious harm. Since the scandal broke, the French manufacturer was liquidated and its founder was jailed after a 10-year legal battle.